capek juga sih. Ini ada kasur baru, kita tidur. Enak banget guys. Kalau malam aku nyenyak banget tuh, kayak ada lubang tuh guys, lubang tuh. Asli ada lubang tuh. Ini lemari buat nyimpan baju, itu lemari baru guys. Itu penyimpan barang. Ada kaca guys. Itu kenapa ya itu di situ bolong ya guys? Gak tahu juga guys. Yang penting enak banget guys tidur guys. Ini guys ada seragam sekolah nih guys. Ada seragam sekolah guys. Terus ada meja, ada HP, terus ada lemari baru guys. Ada lemari baru guys. Dan di sini kita tidur nyenyak. Aduh ngantuk banget loh guys. Ngantuk guys. Saya itu pemain Mobile Legends.